хӀама чӀоагӀа ила еза, болх бе беза, и сона хац хьона. Как-то, каким-то образом, кӀезига нах сабар хилара, юкъе нах бахара. И самое главное укхаза, там, телевизор чу хьаюкъе, цхьана, не телевизор, а интернет чу хьагулбенна, тхона юкъе хӀама дац, ер дац аьнна дӀадолх вай. Иштта хила йиш йолаш дац. Йоккха порицани хила еза цох. Конечно, бокъонца хет, я, сел доккха хӀама дац ер мел. Бегаш баьб оаха, и всё. Уж хӀанз мучкъан. Кхоана ломаз дииг, 10 шу даьлча, 20 шу даьлча, тӀехьа деттар ма дий из цунна. Цох хьаоттаде деза, да, вай даже леладаь Ӏадат, къадар, дин юкъе доагӀаш, мишта да из. ЦаӀ да. ИншаАллахӀ, дара, Махьмад-Хьажа яхаш беса, хьачувена, декъанор, виӀий новкъостий ма бий ер, ер ма дий, оз ер ма дий, оз хьа, ваъ, доастам ваккха, гоц хаз ер дергдац аз аьнна, цар кхы а чӀоагӀа, не то что ваъ, ший тайпан ирча хӀама тӀадайташ, из ма хӀама хьаэккха.